האלט מען דף קי"ב עמוד ב', אינמיטן די עמוד, רבי שמעון אומר, למה לי לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי נחום ברויער כבוד התורה ולומדיה, כ'וויל נאר דערמאנען נאך איינמאל פאר די וואס הערן אויס די recordings אז ווען מען זעט change of לבוש פון א בעקישע צו א רעקל, פון א רעקל צו א בעקישע צו א צווייטע location צווישן א שיעור אינמיטן א שיעור, איז אמאל blend ט מען צוזאמען צוויי שיעורים, ס'דא דאנערשטאג און מוצאי שבת ווען מ'לערנט א בלאט און א האלב אויף אמאל, so ממילא לייגט מען צוזאמען די צוויי האלבע און ס'ווערט א גאנצע שיעור, so you might see different uniforms. so ס'איז געשטאנען אין די ברייתא, רבי שמעון אומר, שטייט אין די ווארט בהמתה צו זאגן אז מ'הרג'עט נישט נאר בהמות וואס באלאנגען פאר די שטאט, אירע בהמות גייט מען הרג'נען, מ'רעדט וועגן א עיר הנידחת, ולא בהמת בכור ומעשר. so אונז האבן ארויסגעלערנט אויבן ר' שמעון האט א שיטה אז קדשים וואס די בעל הבית איז responsible פאר די בהמות איז עס considered אזוי ווי ממון בעלים היות די בעל הבית איז responsible איז איז עס זיינס all the way so אויב אזעלכע קדשים וואס ער איז responsible איז אין א עיר הנידחת לויט ר' שמעון it's part of די סעריט גייט מען עס דארפן און הרג'נען. אבער דאס איז נאר נישט נוגע, ס'איז נישט נוגע פאר בכור און מעשר, ווייל די בעל הבית ביי בכור און מעשר איז נישט responsible פאר זיי, אויב ס'ווערט פארלוירן אדער ס'שטארבט דארף ער נישט ברענגן קיין צווייטע ממילא it's not included. פרעגט גמרא במאי עסקינן, וואסערע פאל פון בכור און מעשר רעדט מען דא? אילימא וועסטו וועלן זאגן בתמימין נישט קיין בעל מום, דעמאלס שלל שמים היא, ס'איז באלאנגט פארן הימל, אין other words ס'איז קדשים אינגאנצן הייליג, ס'איז נישט included אין שללה, ס'איז נישט פון די שטאט, פארוואס דארף ר' שמעון האבן דעם מיעוט פון בהמתה, היות מ'דארף עס מקריב זיין איז א רעגולער קרבן, ס'באלאנגט נישט פאר א personal מענטש, אלא נאר וואס דען, מ'רעדט וועגן בבעלי מומין, אבער אויב אזוי קען מען עס נישט מקריב זיין, נאר וואס דען, די בעל הבית גייט עס עסן, if that's the case, שללה נינהו איז עס רעגולער property פון די בעל הבית, פארוואס זאל מען עס נישט הרג'נען מיט די אנדערע בהמות פון די שטאט? אמר רבינא לעולם נעם עס אריין רעדט מען בעלי מומין, און really איז עס ממון בעלים אבער עס איז נישט included אין שללה, לכאורה וואלט מען עס געדארפט הרג'נען פאר שווערד אדער פארברענען, אבער מיט דעם אלעם דרש'נט ר' שמעון פון די ווארט בהמתה אז מען גייט עס נישט הרג'נען מיט די אנדערע בהמות פון די שטאט, ווייל דווקא מי שנאכל בתורת בהמתה, דווקא א בהמה וואס מען עסט ווערט אנגערופן א בהמה פון די שטאט without א צונאמען, אן קיין לעצטע נאמען, אן קיין שם לוואי, ס'איז א בהמה פון די שטאט, נישט מיט א עקסטרע ווארט פון מעשר אדער בכור. אזא סארט בהמה גייט מען דען הרג'נען? אבער יצאו אלו דבכור ומעשר שאין נאכלין בתורת בהמתה, מען רופט עס נישט אן א רעגולער בהמה, אלא בתורת בכור ומעשר פון די שטאט, מען האט צוגעלייגט נאך א ווארט, אויב אזוי גייט מען עס נישט הרג'נען מיט די אנדערע בהמות פון די שטאט, פארוואס דשלל שמים נינהו, it's considered שלל שמים, ס'איז נישט די שללה פון די שטאט. קומט אויס, really וואלט עס געדארפט זיין מותר, ס'איז נישט included בכלל דין פון עיר הנידחת. so לויט רבינא, לויט ר' שמעון, א בהמה וואס איז א בכור אדער מעשר, סיי תמימין סיי בעלי מומין, איז נישט included אין עיר הנידחת. אבער פאר separate reasons. די תמימין זענען נישט included ווייל ס'איז considered שלל שמים, די בעלי מומין זענען נישט included ווייל זיי זענען נתמעט געווארן פון בהמתה און נישט קיין בכור מעשר. זאגט די גמרא פליגא דשמואל, רבינא און דער פשט פון ר' שמעון דינגט זיך מיט שמואל'ס שיטה. שמואל האלט ס'איז דא צוויי סארט קדושות פון קרבנות. איין מדריגה איז, ס'איז א תם גייט מען עס מקריב זיין, ווען ס'איז א בעל מום דארף מען עס אויסלייזן. די בהמה, אויב ס'איז א תם דארף מען עס מקריב זיין, אויב ס'איז א בעל מום דארף מען עס אויסלייזן. דאס ווייזט real קדושה, ווייל either way איז דא א step וואס מען דארף טון. אויב אזוי דאס איז נתמעט געווארן בכל אופן פון שללה, דאס איז real authentic שלל שמים, דארף איז איז נישט included אין שללה, און ממילא איז עס נתמעט געווארן פון די מיעוט פון שללה, עס איז נישט considered מיט די דין פון עיר הנידחת. category two איז א תם גייט מען מקריב זיין, אבער ווען עס איז א בעל מום קען מען עס עסן אן קיין פדיון. מען קען עס עסן without anything without further steps, אויב אזוי דאס איז real שללה, even though יעצט איז ער א תם, אבער ער איז נישט אינגאנצן הייליג, ס'איז נישט אינגאנצן הייליג אז אפילו ווען ס'איז א בעל מום זאל עס נאך האבן קדושה, אויב אזוי איז עס נישט נתמעט פון די ווארט שללה, נאר כ'דארף האבן א special לימוד בהמתה און פון דארט גיי איך עס ממעט זיין, אויב אזוי אויב ס'איז א בעל מום, כיוון היות מ'קען עס עסן אזוי ווי ס'איז, איז עס א נכס פון עיר הנידחת און ממילא גייט מען עס פארברענען. מיט דעם דינגט זיך שמואל אויף רבינא, ווייל רבינא האט געהאלטן אז בהמתה איז ממעט אפילו ווען ס'איז א בעל מום און מ'קען עס עסן, אז ס'הייסט נישט קיין עיר הנידחת, so רבינא דינגט זיך מיט שמואל. ופליגא דשמואל, דאמר שמואל ווייל שמואל האלט, הכל קרב והכל נפדה. Now this sounds like a cryptic message געקומען פון מארס. מאי קאמר, וואס זאגט דא שמואל? זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט ער צו זאגן, כל שקרב כשהוא תם. אויב ס'איז א געזונטע בהמה גייט מען עס מקריב זיין אויפן מזבח, ונפדה כשהוא בעל מום. דאס הייסט שלל שמים, מען דארף עס אויסלייזן, דאס איז א real typical הייליגע בהמה, און משללה, און מיט מען נוצט די מיעוט פון שללה, עס ממעט צו זיין אז מען גייט עס נישט פארברענען. אבער וכל שקרוב כשהוא תם, ואינו נפטר כשהוא בעל מום, ווען עס איז געזונט גייט מען עס מקריב זיין, ווען עס איז א בעל מום גייט מען עס נישט זיין, גייט מען עס נישט אויסלייזן, כגון בכור ומעשר, וואס מען קען עס עסן ווען עס האט א מום אן קיין שום פדיון, הייסט עס נישט כשלל שמים אפילו ווען זיי זענען גאנץ, ווייל מען קען יוצא זיין, ס'קען ארויסגיין לחולין אן עס אויסלייזן, אויב אזוי איז עס נישט נתמעט פון די ווארט שללה. די reason פארוואס מ'גייט עס נישט הרג'נען מיט די רעסט בהמות פון די שטאט, ווייל מיט בהמתה נפקא ס'דא א special לימוד פון בהמתה, דאס זאגט ר' שמעון, א בהמה, בהמתה ולא בהמות בכור מעשר, דאס הייסט בכור און מעשר וואס זענען גאנץ, זיי זענען נישט considered כשלל שמים, זיי זענען נישט נתמעט געווארן פון שללה, דארף מען האבן א special לימוד פאר בהמתה. איר רויב וואס באלאנגט פאר איר שטאט, פאר די שטאט, דאס הייסט it's owned by regular citizens, נישט הקדש. privately owned, correct. געשטאנען די משנה תרומות, די תרומות וואס ליגן אין די עיר הנידחת ירקבו גייט מען לאזן שימלען. so א מענטש וואס איז נישט קיין כהן וואס שיידט אפ תרומה, דארף עס געבן פאר די כהן. ער הייסט נישט דער בעל הבית, ס'איז נישט דער ישראל'ס, ער דארף עס געבן פאר די כהן. now, ווען די משנה זאגט אז ירקבו, תרומות גייט מען לאזן שימלען, ווי רעדט מען? ס'איז נאך אין די ישראל'ס רשות אדער ס'ליגט שוין ביי די כהן? אמר רב חסדא, לא שנו אז די תרומה דארף מען לאזן שימלען און נישט פארברענען, אלא תרומה וואס מ'האט נאכנישט געגעבן פאר די כהן, ווי ליגט עס? ביד ישראל. אבל תרומה וואס איז שוין אריבערגעגאנגען צו stage two, ס'איז שוין ביד כהן, כיוון דממונא הוא, היות at this point איז עס באלאנגט עס פאר די כהן, לאזט מען עס נישט שימלען, נאר וואס דען מ'דארף טון עפעס מער, תשרף מ'דארף עס פארברענען מיט די רעסט פון די שלל אויב די כהן איז part פון די membership פון די עיר הנידחת. מתיב רב יוסף, רב יוסף געפרעגט א קשיא אויף רב חסדא, צו האבן געלערנט ווייטער אין די משנה, מעשר שני וכתבי הקודש, יגנזו, פון א שטאט פון א עיר הנידחת דארף מען עס גונז זיין, מען דארף עס באגראבן. והא מעשר שני ביד ישראל, לאמיר טראכטן פאר א second, די מעשר שני וואס ליגט ביי די ישראל איז equal כתרומה ביד כהן דמי, ווייל ער דארף נישט געבן די מעשר שני פאר קיינעם, ס'איז זיין געלט, מעשר שני נעמט די ישראל ארויף צו ארץ ישראל, ער קען עס עסן, טון מיט דעם וואס ער וויל, ער קען invite ן זיין גאנצע בית מדרש. און מיט דעם אלעם איז געשטאנען וקתני יגנזו, מען טאר עס נישט פארברענען נאר מען דארף עס באגראבן. אויב אזוי לכאורה וואלט תרומה even though ס'איז שוין ביד כהן און ס'באלאנגט פאר די כהן, לכאורה וואלט מען עס נישט געדארפט פארברענען. זאגט די גמרא אלא אי איתמר הכי איתמר אזוי האט מען דארף מען זאגן די מאמר פון רב חסדא. אמר רב חסדא, לא שנו אין די משנה אז די תרומה ווערט אסור און מען דארף עס לאזן שימלען, אלא תרומה ביד כהן אויב די תרומה איז שוין אין די האנט פון די כהן, אבל תרומה ביד ישראל אויב מען האט עס נאכנישט געגעבן פאר די כהן, ס'ליגט נאך אין די ישראל'ס רשות, ווערט עס נישט אסור מיט שלל העיר, נאר וואס דען תינתן לכהן שבעיר אחרת, קענסט נישט געבן פאר דער כהן, דער כהן גייט פארברענט ווערן, דער כהן גייט געהארגעט ווערן, גייט אפהאקן זיין קאפ, נאר וואס דען מ'דארף עס געבן פאר א כהן פון א צווייטע שטאט. קומט אויס אין די מסקנא, וועגן די קדושת תרומה איז נישטא קיין מציאות מ'זאל עס פארברענען, ווייל אויב ס'איז ביד כהן, און ער איז א member פון די עיר הנידחת, איז עס אסור, וואס גייען מיר טון? גייט מען עס באגראבן. אויב איז עס נאך אלץ ביד ישראל, האט נישט חל געווען אויף דעם בכלל קיין איסור, דארף מען עס געבן פאר א כהן פון א אנדערע שטאט, און דער כהן וועט עס קענען עסן. מ'לערנט אין די משנה אז מעשר שני וואס מ'טרעפט אין א עיר הנידחת איז אסור מיט די שלל העיר, איז צוקארעט אין די שלל העיר, נאר ווייל ס'איז הייליג קען מען עס נישט פארברענען, נאר מ'גייט עס גונז זיין. תנן התם, געווענליך ווען מען זעט די ווערטער תנן מיינט עס א משנה. דא איז דא געציילטע פלעצער וואו ס'מיינט א ברייתא, so ווייל מ'טרעפט נישט אזא משנה זאגט מען אז מסתמא מיינט עס א ברייתא. so תנן התם אונז האבן געלערנט א ברייתא ערגעץ אנדערש, עיסה של מעשר שני פטורה מן החלה. א טייג פון מעשר שני דארף מען נישט אפשיידן קיין חלה. דברי ר' מאיר, והחכמים מחייבין, די חכמים זאגן מ'איז יא מחויב. אמר רב חסדא, מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז במעשר שני בירושלים. די מעשר שני ליגט יעצט אין ירושלים, דר' מאיר סבר ר' מאיר האלט מעשר שני ממון גבוה הוא, ממילא איז עס פטור פון חלה, ווייל מעשר שני וואס איז אינדרויסן פון ירושלים טאר מען נישט עסן ביז מ'גייט עס אויסלייזן. אבער וויאזוי גייט מען עס אויסלייזן? גייט עס חל זיין אויף געלט, און די געלט גייט מען ברענגען קיין ירושלים, דארטן גייט מען עס exchange ן אויף אנדערע עסן וואס גייען האבן קדושת מעשר שני. היות נישט מעגליך צו עסן מעשר שני אינדרויסן פון ירושלים אן קיין פדיון, הייסט עס אינגאנצן ממון גבוה, אז ס'איז ממון גבוה איז עס פטור פון הפרשת חלה. פארוואס? ווייל מ'לערנט ארויס פון הריסותיכם ענקערע טייג, נישט פון הקדש. די רבנן סבר, די רבנן האלטן ממון הדיוט הוא, ס'באלאנגט פאר א הדיוט, אבל טאמער ס'איז אין ירושלים איז עס באלאנגט עס פאר די איז ממון הדיוט הוא באלאנגט עס פאר די בעל הבית אויב אזוי איז מען מחויב אין חלה, אבל בגבולין טאמער ס'איז אינדרויסן פון ירושלים דברי הכל פטור גייט עס זיין פטור ווייל אינדרויסן פון ירושלים איז עס considered מעשר איז יעדע איינער מודה אז ס'הייסט ממון גבוה. יא יא כ'ווייס ווי מ'האלט מוסר ר' יוסף. נאר בדרך אגב, ר' מאיר לערנט אין פסחים אז מ'קען נישט יוצא זיין די חוב פון מצה. בין פסח מיט מעהל פון מעשר שני. פארוואס? היות ס'איז נישט עריסותיכם, ס'איז נישט ענקער ברויט, ס'איז מעשר שני, ער לערנט ארויס א גזירה שווה פון לחם לחם פון חלה, אז ס'מוז זיין משלו, ס'דארף באלאנגען פאר דיר, קענסטו נישט נוצן קיין מעהל פאר די מצה. now דארף מען אויך זיין careful, סתם א point, צו באצאלן פאר די מצות פאר יום טוב, especially די וואס זענען יוצא מיט ערב פסח מצות, אויב ס'איז א חבירה לאמיר זאגן וואס יעדער איינער באקומט דריי מצות, און ער טראכט אז דורך א חכמה'לע ווייסט וואס ער גייט זוכה זיין אין ד' מצות, ער גייט באקומען פיר מצות, אבער ער האט נאר באצאלט פאר דריי, he has a real problem ווייל ס'איז נישט זיינס, קען ער אפשר נישט יוצא זיין די מצות עשה דאורייתא פון די מצות. טאמער שמועסט זיך אויס איז נישט קיין פראבלעם, אבער מ'דארף זיך אויסשמועסן, סתם ארויסצו sneak ען נאך א עקסטרע מצה would be a problem. ס'איז אויך דא וואס פירן זיך אז אויב זיי זענען א גאסט ביי א צווייטע אפילו ביי די עלטערן, ביי די טאטע אדער ביי די מאמע, נישט קיין חילוק אדער ביי די שווער, דארף מען מאכן א זאל מאכן א קנין אין די מצות כדי מ'זאל קענען יוצא זיין לכל הדעות ס'זאל נישט זיין קיין שאלה. וואס איז רב יוסף? דער יוסף פרעגט א שאלה וואס איך געלערנט אין די משנה, מעשר שני וכתבי הקודש פון עיר הנידחת איז יגון זי גייט מען באגראבן. נאר במאי עסקינן, וויאזוי רעדט מען דא? וויאזוי וואס איז די situation די מעשר שני וואס די משנה רעדט זיך וועגן? אילימא בירושלים, אויב מ'רעדט שוין איש ירושלים, מי הויא עיר הנידחת, ירושלים קען נישט ווערן קיין עיר הנידחת, ווייל והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עשרה דברים נאמרו בירושלים, ס'איז דא צען זאכן וואס מ'האט געזאגט לגבי די דינים פון ירושלים, און איינע וזו אחת מהן, דאס איז איינע פון די הלכות פון ירושלים, אז אינה נחת עיר הנידחת, ס'קען נישט ווערן קיין עיר הנידחת, פארוואס נישט? ווייל ס'דארף זיין ענקער שטאט, א private כי תשמע באחת עריך, אין איינע פון דיינע שטעט, ירושלים was like a United Nations, יעדע שבט האט געהאט access דערצו, ס'האט נישט באלאנגט פאר קיינעם, אויב אזוי קען נישט ירושלים ווערן אן עיר הנידחת. ואלא נאר וואס דאן וועט מען זאגן אז די משנה רעדט זיך בעיר אחרת א צווייטע שטאט, מען האט געוואוינט אין לאמיר זאגן אין גליל, והסקיעו לגבה מען האט עס ארויפגעברענגט צו ירושלים, און נאכדעם איז די שטאט געווארן א עיר הנידחת פאר עבודה זרה, אויב אזוי פארוואס דארף מען באהאלטן די מעשר שני? הא קלטוה מחיצות, ס'דא א דין אז ירושלים, איינמאל ס'קומט אריין אין ירושלים, ס'איז אריין אין די חומה, טאר מען שוין נישט ארויסנעמען די מעשר שני פון ירושלים. אויב אזוי איז עס שוין מער נישט considered שלל פון די שטאט אין גליל, מען וואלט עס געמעגט ווייטער עסן אין ירושלים. סאו מעשר שני וואס קומט אריין אין ירושלים טאר מען נישט ארויסנעמען. דאס איז known אין חזל אלס קליטת מחיצות. די מחיצות זענען קולט, it's חל like קדושה, לאמיר imagine ען ס'דא א Apple tag וואס גייט ארויף אויף דעם, ס'טאר נישט ארויסגיין פון ירושלים. סאו די מחיצה פון ירושלים איז קולט די מעשר שני inside, מען טאר עס נישט ארויסנעמען. סאו אויב די מעשר שני איז געווען אין ירושלים, פון איינע פון די עיר הנידחת'ן, ווערט נישט די מעשר שני considered שלל העיר, ווייל די נכסי עיר הנידחת וואס געפינט זיך אינדרויסן פון די שטאט, ווערט נאר אסור אויב מען קען עס צוריק ברענגען יענער טאג, אבער דער מעשר שני קען נישט ארויסגיין, דו טארסט עס נישט ארויסנעמען פון ירושלים, אויב אזוי איז נישט considered כלל העיר. אלא לאו, גייט מען מוזן זאגן מען רעדט וועגן מעשר שני פון עיר הנידחת בגבולין אינדרויסן פון ירושלים, וקתני מיט דעם אלעם געשטאנען אין די משנה יגנזו אז מען דארף עס באגראבן. נאר אויב מען לערנט אזוי ווי רב חסדא אז מעשר שני אינדרויסן פון ירושלים איז considered ממון גבוה לויט יעדע איינער, פארוואס דארף מען עס באגראבן? ס'איז נישט included אין שללה פון די שטאט, מען וואלט עס געמעגט עסן. סאו גייען מיר מוזן זאגן די משנה האלט אז מעשר שני הייסט ממון בעלים אפילו ווען ס'איז אינדרויסן פון ירושלים, אויב אזוי איז עס אסור מיט די שלל העיר, נאר וואס דען ווייל ס'איז הייליג גייט מען עס נישט פארשעמען אזוי שטארק, מ'גייט עס נישט פארברענען, וואס דען גייט מען טון מ'גייט עס מ'גייט עס באגראבן מ'גייט עס גונז זיין. זאגט די גמרא לא, די משנה רעדט זיך נישט מיט מעשר שני פון די אנדערע שטעט, לעולם אין אמת אריין האט איך זאגן די עיר אחרת, מ'רעדט וועגן מעשר שני פון א צווייטע שטאט והסקיעו לגבה מ'האט עס אריינגעברענגט אין ירושלים. האסטו געפרעגט אז לכאורה די מחיצות זענען קולט וואלט מען עס געמעגט עסן ווייל דו טארסט נישט ארויסנעמען פון ירושלים, הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי די משנה רעדט זיך, שנטמא די מעשר שני איז געווארן טמא ממילא איז אסור באכילה, און מען זאגט אין די וידוי, מען זאגט עס דארטן אין פרשת כי תבוא דאכט זיך מיר, ארמי אובד אבי, ולא ביערתי ממנו בטמא, כ'האב עס נישט אויסגעלייגט ארויסגענומען ווען ס'איז געווען טמא, אויב אזוי היות ס'איז געווארן טמא האט די משנה געזאגט מען קען עס נישט עסן, דארף מען עס באגראבן. פרעגט די גמרא וליפרקיה, זאל עס חל זיין אויף נייע געלטער, זאל מען נעמען די מעשר שני און ס'זאל חל זיין די קדושה אויף אנדערע געלטער, דאמר רבי אלעזר, מנין למעשר שני שנטמא, אויב מעשר שני איז געווארן טמא, שפודין אותו מען לייזט עס אויס אפילו בירושלים, תלמוד לומר שטייט אין פסוק לגבי מעשר שני, וכי ירבה ממך הדרך, ס'וועט זיין זייער ווייט אוועק, האסט truck loads פון טרויבן, לא תוכל לשאתו, דו קענסט עס נישט טראגן, ס'איז אזא heavy load, ונתתה בכסף זאלסטו מאכן די קדושה חל זיין אויף געלט, ואין שאת, there's another meaning צו די ווארט שאת, ס'קען אויך מיינען אלא אכילה, ס'קען מיינען עסן, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ווען יוסף האט געגעבן צו עסן פאר זיינע ברידערס אין מצרים, וישא משאות מאת פניו אליהם, מ'האט זיי each געגעבן א portion, אויב אזוי היות איך קען אויסלייזן מעשר שני וואס איז געווארן טמא אפילו אין ירושלים, פארוואס דארף מען עס באגראבן, אונז האבן מיר דאך א צווייטע עצה. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי מ'רעדט זיך, מ'רעדט נישט וועגן מעשר שני אליינס איז טמא געווארן, ער האט שוין חל געווען די מעשר שני אין גליל אויף געלט. ער איז געקומען קיין ירושלים און ער האט געקויפט עסן, אלא בלקיח, ער האט גענומען די געלט און געקויפט עסן, די עסן איז יעצט געווארן טמא אין ירושלים, די עסן קען מען נישט אויסלייזן, פארדעם זאגט די משנה אז מען זאל עס באגראבן. פרעגט גמרא what's the problem, וליפרקיה, לייז עס אויס יעצט נאכאמאל, דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה מעשר שני, הלוקח בכסף מעשר שנטמא, טאמער האט מען געקויפט עסן אין ירושלים, קי"ג עמוד א', און מען האט עס געווארן טמא, יפדה קען מען עס אויסלייזן. זאגט די גמרא כרבי יהודה עס גייט אזוי ווי רבי יהודה דאמר וואס ער האלט אז געלט וואס מען האט געקויפט מיט מעשר שני וואס איז געווארן טמא, יקבר דארף מען באגראבן און ממילא פאר דעם שטייט יגנז מען זאל עס באהאלטן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב מען רעדט וועגן אויב די משנה רעדט זיך וועגן עסן וואס מען האט געקויפט מיט געלט מעשר שני און ס'איז געווארן טמא אין ירושלים, מאי איריא עיר הנידחת, דאס איז נישט א הלכה וואס איז exclusive פאר עיר הנידחת, אפילו דעלמא אפילו any סטאט מעשר שני האסט געברענגט קיין ירושלים נמי וואלט אויך געדארפט זיין די דין אז מען דארף עס באגראבן, ס'איז געווארן טמא לויט רבי יהודה דארף מען עס באגראבן, פארוואס זאגט די משנה דווקא אלס א דין פון עיר הנידחת? אלא זאגט די גמרא לעולם נעם עס אריין רעדט זיך וועגן מעשר שני בטהור ס'איז ריין, אזוי ווי מען האט געלערנט אנהייב פשט מעשר שני פון any פון די אנדערע שטעט פון פון מען רעדט וועגן רעגולער מעשר שני פון א מענטש פון די עיר הנידחת מען האט עס געברענגט צו ירושלים פאר די שטאט איז געווארן א עיר הנידחת, איי האסטו געפרעגט אז עס האט קולט געווען די מחיצות און מען טאר עס נישט ארויסנעמען פון ירושלים, כגון דנפול מחיצות, די ווענט זענען literally צוזאמגעפאלן, אויב אזוי אויף אזא פאל מעגסטו עס יא ארויסנעמען אינדרויסן פון ירושלים, וכדרבא דאמר רבא, רבא האט געזאגט מחיצה לאכול די דין אז מען מוז עסן די מעשר שני אין ירושלים דאורייתא, דאס לערן איך ארויס פון א פסוק, די פסוק זאגט ואכלת לפני ה' אלקיך במקום אשר יבחר לשכן שמו שם מעשר דגנך ותירושך ויצהרך, עס מיינט ירושלים, דארט איז חל די חיוב עס צו עסן, אבער לקלוט. דער דין אז די מחיצות זענען חל and it traps it, דו קענסט עס שוין מער נישט ארויסנעמען, דאס איז דרבנן דאס איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. נאר וכי גזור רבנן, ווען האבן חזל געזאגט אז מחיצות זענען קולט און טאר עס נישט ארויסנעמען, כי איתנהו למחיצה, ווען די מחיצה איז actually physically דא, דו זעסט די וואנט, דעמאלס טארסטו עס נישט ארויסנעמען פון ירושלים. כי לא איתנהו למחיצה, ווען די מחיצות שטייען שוין נישט, לא האבן חזל נישט גוזר געווען, ממילא מעג מען עס יעצט ארויסנעמען פון ירושלים. אויב אזוי, ווען מ'האט געלערנט אין די משנה אז מעשר שני פון עיר הנידחת דארף מען באהאלטן, רעדט זיך וועגן מעשר שני וואס מ'האט געברענגט קיין ירושלים, ס'איז considered ממון בעליו, מ'קען עס ארויסנעמען פון ירושלים, אויב מ'קען עס ארויסנעמען פון ירושלים איז עס included אין די שלל העיר, פארוואס קען מען עס ארויסנעמען פון ירושלים? ווייל די ווענט זענען צוזאמגעפאלן, און ממילא איז אסור בהנאה מיט שלל העיר, איי אויב אזוי זאל מען עס פארברענען אזוי ווי everything else, אבער היות ס'איז א הייליגע זאך, ס'איז דא עפעס קדושה, פארדעם גייט מען עס גונז זיין. קומט אויס ס'דא דריי דינים ביי מעשר שני לגבי עיר הנידחת. ביי עיר הנידחת אליינס, נישט אין ירושלים, היות מ'קען עס נישט דארטן עסן איז עס מותר און מ'פארברענט עס נישט בכלל בשלל העיר. מעשר שני פון א עיר הנידחת וואס געפינט זיך יעצט אין ירושלים און ס'איז דא א חומה פאר די שטאט, ס'איז דא א חומה ארום ירושלים, מעג מען עס עסן ווייל ס'איז נקלט אין די חומה, ס'איז נקלט, די חומה האט קולט געווען made borders for it, מ'קען עס נישט ארויסנעמען, אויב אזוי it's not included אין עיר הנידחת, מעג מען עס עסן. דריטע level איז מעשר שני פון עיר הנידחת וואס געפינט זיך אין ירושלים, די חומה איז אראפגעפאלן, אויב אזוי דארף מען עס גונז זיין, ווייל ס'איז פון די עיר הנידחת, ס'איז ממון בעלים ווייל ס'איז ראוי לאכילה, it's considered part פון די עיר הנידחת, איי פארוואס גייט מען עס באהאלטן? ווייל ס'איז אזוי הייליג גייט מען עס באהאלטן און מ'גייט עס נישט פארברענען. ווייל לגבי הלכות חלה איז דא א הלכה וואס איז נוגע פאר די יאר די וואך. שטייט אין עס שטייט אין די משנה ס'דא דריי זאכן וואס מען דארף זאגן, די משנה זאגט אין שבת וואס מען דארף זאגן בנחת עם חשיכה, חייב אדם לומר עם חשיכה בנחת, רואיגערהייט פאר די פרוי. איינע פון די זאכן איז אויב מען האט אפגעשיידט חלה, היות שבת איז אסור צו פורש זיין חלה דארף מען פרעגן עם חשיכה מיט א רואיגקייט. אבער אין שלחן ערוך שטייט אז אין חוץ לארץ דארף מען נישט פרעגן אויב מען האט אפגעשיידט חלה, ווייל אפילו אויב דו האסט פארגעסן אפצושיידן קענסטו אפלאזן א שטיקל חלה, דו האלטסט יעצט פאר די הפרשה קענסט עס נאך אלץ עסן, מ'לאזט איבער לאמיר זאגן א כזית צו א double כזית, מ'גייט עס אפ מ'גייט עס אפשיידן מוצאי שבת, we'll do what we have to do with it מוצאי שבת. די וואך אויב איינער האט חלות פון חמץ קען מען נישט איבערלאזן פאר מוצאי שבת, פארוואס ווייל מ'דארף עס מבער זיין שוין בזמן הביעור, און דאס אויב האסטו נישט אפגעשיידט פון ערב שבת, you gonna be stuck. קענסט עס נישט אפשיידן מוצאי שבת, ממילא דארף מען ערב שבת פרעגן אפילו אין חוץ לארץ אויב מען האט אפגעשיידט חלה, אבער איך ווייס נישט טאמער אין די גאנצע שטאט וועט זיין איין פרוי וואס וועט באקן חלה די וואך, חוץ אויב ס'איז דא עפעס א געוואלדיגע התעוררות פאר 40 פרויען וואס גייען באקן 40 חלות פאר 40 טעג, ווייס איך נישט, but under normal circumstances לכאורה most normal people וועלן נישט באקן קיין חלות די וואך. מוצאי שבת? שבת, okay. Okay, איך find א כהן, יא. שפראם איז מיט היינטיגע כהנים, אסאך פון זיי זענען נישט מיוחסים, אסאך פון זיי האבן פראבלעמס, איך רעד נישט פון די מיוחסים, איך רעד פון די וואס זענען נישט מיוחסים. יא. געשטאנען אין די משנה, כתבי הקודש יגנזו. זאגט די גמרא, מתניתין דלא כרבי אליעזר, אונזער משנה שטימט נישט אזוי ווי רבי אליעזר, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, כל עיר שיש בה אפילו מזוזה אחת, ס'איז דא איין מזוזה אין די שטאט, forget about תפילין, forget about ספר תורות. אפילו איין מזוזה, אינה נעשית עיר הנידחת, אפילו אויב די גאנצע שטאט גייט מען יעצט פארברענען, און again, די אמונה דארטן איז obviously זייער שוואך, they joined די עבודה זרה clan, אבער טאמער איז דא איין מזוזה, גייט מען נישט פארברענען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ושרפת באש את העיר ואת כל שללה כליל, הכל בכל מכל כל, אבער והיכא דאיכא מזוזה, ס'דא א מזוזה וואס האט די אייבערשטער'ס נאמען, לא אפשר קען מען נישט פארברענען, דכתיב שטייט אין פסוק לא תעשון כן לה' אלקיכם, היות מ'קען נישט מקיים זיין די מצוה פון פארברענען כל שללה, אויב אזוי איז נישטא די דין עיר הנידחת. so לויט די שיטה פון רבי אליעזר, אויב איינער געפינט זיך אין אזא סארט שטאט, ער האט א ברודער וואס וואוינט אין דער שטאט עיר הנידחת און מ'גייט אלעס פארברענען, now he's scratching his head, ווייל ער פארלירט דא די גאנצע ירושה, די עיר הנידחת דארף מען אלעס פארברענען, ער וויל אבער נישט פארברענען ווייל ער באקומט נישט די ירושה, איז דא א עצה, זיי מקנה א מזוזה פאר דיין ברודער דארטן, אויב אזוי it's part of די שלל העיר, you're close enough דארף מען עס פארברענען, מען קען עס נישט פארברענען, ער גייט נעבעך געהארגעט ווערן anyway, ער גייט באקומען סקילה instead פון הרג'נען מיט א שווערד, so מ'וועט מאכן א נייע זאך, ס'וועט הייסן די עיר הנידחת געמאכט, מ'וועט מקנה זיין א מזוזה און we'll save it. אבער אונזער משנה דינגט זיך אויף דעם און האלט אז מ'גייט באהאלטן די מזוזה און מ'גייט פארברענען ווייטער די גאנצע שטאט. שטייט אין די משנה רבי שמעון אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, נאכדעם וכו', נאכדעם האט ער געברענגט א מחלוקת תנאים לגבי די פסוק והיתה תל עולם לא תבנה עוד. מ'טאר נישט מאכן, רבי יוסי הגלילי האלט מ'טאר אפילו נישט מאכן קיין parks, קיין gardens, גארנישט, מ'טאר גארנישט טון מיט א עיר הנידחת, לאז עס חרוב'ערהייט. רבי עקיבא האלט לא תבנה עוד, פאר buildings, פאר הייזער טארסטו נישט אבער parks און gardens מעגסטו יא. זאגט די גמרא לימא בדרבי אבין אמר רבי אילעא קמיפלגי, קען זיין זיי קריגן זיך אריין אין די ווערטער פון רבי אילעא. וואס איז די ווערטער פון רבי אילעא? ס'דא איינע פון י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן איז known as די כלל ופרט. די הלכה איז, אין בכלל אלא מה שבפרט. דאס הייסט, לאמיר זאגן די פסוק רעדט אין א generalized לשון אנהייב, און נאכדעם שרייבט ער א פרט, זאג איך אז די פרט איז מפרש די כלל. דא האט די תורה געזאגט קודם והיה תל עולם, ס'וועט בלייבן ליידיג אויף אלעמאל, ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר, it's a blanket statement, א real כלל. אבער נאכדעם שטייט ולא תבנה עוד, איז משמע, בנינים איז א פראבלעם, א פרט, אבער גם מפרדסים איז מותר. אבער ס'דא א פראבלעם דא, ווייל לאמיר טראכטן פאר א second, די כלל איז א עשה, והיתה תל עולם, די פרט איז א לא תעשה, לא תבנה עוד, איז די שאלה could we merge these two together they should work together אדער נישט? דאמר רבי אבין אמר רבי אילעא, כל מקום שאתה מוצא כלל בעשה ופרט בלא תעשה, אין דנין אותו בכלל ופרט. דמר רבי יוסי הגלילי אית ליה דרבי אבין און ממילא קען איך נישט לערנען דא א כלל ופרט, נאר כ'גיי מפרש זיין אן א פסוק והיתה תל עולם גארנישט אפילו גנות ופרדסים, ומר לית ליה רבי עקיבא האלט נישט די דין פון רבי אבין נאר ער האלט אז אפילו ביי די פאל גיי איך אויך דרש'נען א כלל ופרט, ואין בכלל אלא מה שבפרט, און ממילא גיי איך מפרש זיין די פסוק נאך די סוף, לא תבנה עוד מ'גייט מיינען דווקא הייזער אבער עס מעג יא מאכן גנות ופרדסים. לכאורה איז דאס א גוטע סברת המחלוקת. זאגט די גמרא לא דכולי עלמא יעדע איינער סיי רבי יוסי הגלילי סיי רבי עקיבא האלטן אית להו דרבי אבין זיי לערנען די לימוד פון רבי אבין נאר וואס דען והכא בהא קמיפלגי די מחלוקת איז אזוי מר סבר רבי יוסי הגלילי האט געהאלטן די ווארט עוד מיינט לגמרי משמע everything nothing נישט נאר הייזער נאר אפילו גנות און פרדסים ומר סבר רבי עקיבא האלט עוד לכמו שהיתה אינה נבנית אזוי ווי ס'איז געווען טאר מען נישט אבל נעשו גנות ופרדסים האבן א נייע סברה אין די מחלוקת. תנו רבנן, היו בה אילנות תלושים, טאמער ס'ווערן אפגעשניטן די ביימער אין די עיר הנידחת, it's disconnected from the ground, אסורין טאר מען עס נישט הנאה האבן דערפון, מחוברין טאמער ס'איז יא connected מותרין איז עס מותר. די פסוק זאגט ואת כל שללה תקפוץ ושרפת באש, that's a two step process, נעם עס צוזאמען און פארברען עס. דווקא אזא סארט זאך דארף מען פארברענען, נעמסט עס צאם און פארברען. מה שאין כן א בוים וואס איז connected, it's a three step process, דארפסט קודם אפשניידן, נאכדעם צוזאמנעמען, און נאכדעם פארברענען, דאס האט די תורה געזאגט, דאס דארף מען נישט פארברענען. של עיר אבער ביימער פון של עיר אחרת, בין תלושין בין מחוברין, טאמער ס'דא ביימער פון א אנדערע שטאט, סיי טאמער ס'איז connected סיי טאמער ס'איז disconnected, אסור איז עס אסור. פרעגט די גמרא מאי עיר אחרת, וואס איז סארט ביימער רעדט מען פון א אנדערע שטאט וואס די ביימער זענען אסור, אמר רב חסדא יריחו דאס איז יריחו דכתיב שטייט אין פסוק והיתה העיר חרם היא וכל אשר בה לה' ממילא אפילו די ביימער וואס זענען connected איז אויכעט אסור, פון דא און ווייטער ביז סוף מסכתא גייען מיר רעדן בעיקר וועגן אגדתא וועגן די שטאט יריחו, on that note let's stop the recording and thank Rabbi Mintzlis און מ'וועט ווייטער גיין מיט א נייע מסכתא. מזל טוב. קודם לערנען אפאר מינוט. פרובירן צו לערנען אפאר מינוט. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום. דער מאן די חודש'ליכע sponsor רבי נחום ברויער, לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. די גמרא רעדט ארום אביסל וועגן די ענין די חרם וואס יהושע האט געלייגט אויף יריחו, די גמרא גייט ארום רעדן די קללה פאר דער וואס גייט אויפבויען יריחו against זיין recommendation against וואס ער האט געהייסן. שטייט אין פסוק וישבע יהושע בעת ההיא לאמור, יהושע האט באשוואוירן יעדע איינע און ער האט געזאגט, ארור האיש, פארשאלטן די מענטש לפני ה' אשר יקים ויבנה, דער מענטש וואס גייט אויפשטעלן און אויפבויען את העיר הזאת את יריחו. זאגט יהושע בבכורו ייסדנה, מיט זיין עלטסטע קינד עט ער אנהייבן, ובצעירתו יצב דלתיה, מיט די יונגסטע קינד עט ער צומאכן די טירן, אין other words, די קינדער גייען שטארבן, ווען ער עט אנהייבן עט שטארבן די עלטסטע, ווען ער עט ענדיגן די ארבעט עט די יונגסטע שטארבן. דער רמב ם אין מורה נבוכים זאגט, די reason פארוואס יהושע האט גע'אסר'ט צו בויען יריחו, איז כדי די future דורות זאלן קענען זען די נס וואס איז געשען ביי יריחו. די חומה איז נישט צוזאמגעפאלן, נאר וואס דען ס'איז איינגעזינקען אויפן פלאץ, און יעדער איינער וואס קומט דארטן וועט זאגן, קוק וואס דער אייבערשטער האט דא געטון, קוק אויף די גרויסע נס וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר די אידן. די גמרא זאגט אין ברכות דף נ ד עמוד א', א ברייתא, אז דער וואס זעט די חומה פון יריחו ווי ס'איז איינגעשלינגען געווארן, דארף זאגן ברוך שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. תוספות זאגט אז מען זאגט נאר די ברכה ווען מען קען זען די actual פלאץ ווי די נס איז געשען, אבער סתם טאמער מען גייט אדורך די פלאץ און מען קען עס נישט זען זאגט מען נישט די ברכה. די רדק ברענגט א חזל א מדרש צוויי reasons פארוואס יהושע האט געלייגט יריחו אין חרם. היות יריחו איז געווען די ערשטע שטאט וואס כלל ישראל האט צוזאמגענומען, האט יהושע געלערנט א כלל פאר כלל ישראל, whatever מען האט, די ערשטע געבט מען פארן אייבערשטן. אזוי ווי מען געבט חלה, געבט מען די ערשטע שטיקל ברויט געבט מען פארן אייבערשטן, מראשית עריסותיכם תתנו לה' תרומה לדורותיכם, און נאך א reason ווייל יריחו האט מען איינגענומען אין שבת, שבת איז הייליג, קודש היא לכם, און anything וואס מען האט איינגענומען אין שבת דארף זיין אוועקגעלייגט אויף מען זאל עס נישט touch ן. תניא האבן געלערנט א ברייתא און קלארער דען די קללה פון יהושע איז געווען, נישט נאר מען זאל נישט אויפבויען יריחו, סאו לא יריחו על שם עיר אחרת, אפילו אויב מען גייט אנרופן די שטאט מיט א אנדערע נאמען איז אויך נישט מותר צו בויען, ולא עיר אחרת על שם יריחו, מען זאל אויך נישט בויען א צווייטע שטאט און געבן די נאמען יריחו. ס'האט גוזר געווען צוויי גזירות, אפילו גייסט רופן יריחו מיט א אנדערע נאמען, און אפילו גייסט רופן א אנדערע שטאט מיט די נאמען איז עס אויך אסור. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, בימיו אין די טעג פון אחאב בנה חיאל בית האלי את יריחו האט חיאל געבויט די שטאט, באבירם בכורו יסדה האט אנגעהויבן איז זיין עלטסטע זון געשטארבן, ובשגוב צעירו הציב דלתיה ווען ער האט געענדיגט איז זיין יונגסטע קינד געשטארבן. נאר חיאל האט נישט געבויט די שטאט אליינס, נאר וואס דען, ס'איז געווען א, ער האט נישט געבויט יריחו, ער האט אויפגעבויט א צווייטע שטאט, און עס גערופן יריחו, אז מיט דעם אלעם איז מקוים געווארן די קללה פון יהושע, לערן מיר ארויס אזוי ווי מ'האט געדרש'נט פון די פסוק, אז אפילו א צווייטע שטאט מיט דעם נאמען איז אויך אסור. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא באבירם בכורו רשע, לא היה לו ללמוד, בשגוב צעירו היה לו ללמוד. וואס מיינט דאס? אבירם ושגוב מאי עביד, לכאורה פארוואס רופט מען זיי רשעים? זיי זענען געווען קינדער, פארוואס רופט מען זיי אן רשעים? זאגט די גמרא הכי קאמר, באבירם בכורו היה לו ללמוד לאותו רשע בשגוב צעירו, ער האט נישט געדארפט ווארטן ביז זיין יונגסטע קינד העט שטארבן, ער האט געזען די ערשטע קינד איז געשטארבן, האט שוין געדארפט זיין גענוג א notice ער זאל stop ן ארבעטן, ער זאל נישט ווייטער בויען, so מען רעדט נאר וועגן די טאטע חיאל, די טאטע איז געווען א רשע, ער האט געדארפט לערנען א lesson ביי זיין ערשטע זון, און אפילו אויב ער האט נישט געלערנט פון די בכור וואלט ער געדארפט לערנען פאר די יונגסטע קינד איז געשטארבן, און דא איז מקוים געווארן וואס מענטשן זאגן, ביי די צענטע מאל פארשטייט ער שוין אויפן וועג. אבער חיאל האט זיך נישט אויסגעלערנט, ער האט געדארפט ווארטן ביז אלע קינדער נעבעך זענען געשטארבן. ס'דא א אינטערסאנטע זאך, ס'דא א ספר, איינער פון די ראשונים, פון די most famous ראשונים, די רבינו ירוחם, און מ'נוצט אים אסאך להלכה, די בית יוסף ברענגט אים צו אסאך, ביז בערך 20 יאר צוריק האט מען קיינמאל נישט איבערגעדרוקט די ספר פון פריש, מ'האט נאר געמאכט copies פון די אלטע. ס'איז געווען עפעס א קפידה מ'זאל דאס נישט דרוקן, און מ'האט געזאגט אז ס'דא א קללה אז דער וואס גייט עס דרוקן, אז זיינע קינדער און פרוי וועלן זענען א סכנה. איז געווען א ספרדישע איד, ער האט יא געוואלט דרוקן דער ספר, און איז ארומגעגאנגען נעמען ברכות פון גדולי ישראל בזמנינו, ער איז געגאנגען צו רב אלישיב, צו אנדערע, און אלע האבן אים געזאגט, טאמער האסטו א פרוי און קינדער, touch עס נישט, זיי נישט busy דערמיט. ער איז אנגעקומען צו רבי עובדיה יוסף, רבי עובדיה האט אים געשטופט ער זאל עס יא טון, און ער האט אים געזאגט עלי ועל צווארי, ס'איז אויף מיין אחריות. אזוי ווי ער האט נאר אנגעהויבן דרוקן דער ספר, איז זיין ווייב און זון רחמנא לצלן געווארן זייער קראנק. זיי האבן געפרעגט פארוואס ביסטו busy דערמיט, איז ער צוריק געלאפן צו רבי עובדיה, רבי עובדיה האט געזאגט נאכאמאל עלי ועל צווארי, ער האט אים געגעבן א ריזיגע חלק פון די הוצאות הספר האט ער אויסגעצאלט, ער האט אים צוגעזאגט ס'וועט אים גארנישט שאטן, אזוי איז טאקע געווען, זענען אלע געזונט געווארן, ס'האט גארנישט געשאדט, כ'ווייס נישט אויב עס האט א שייכות אבער קען זיין ווייל די ווארט ירוחם און יריחו איז זייער ענליך, כ'ווייס נישט אויב עס האט א שייכות, קען זיין ס'איז פורים תורה, but הלא דבר הוא, עפעס איז דא דארט. זאגט די גמרא ממשמע שנאמר באבירם בכורו, פון ווייל ס'שטייט אין פסוק באבירם בכורו איני יודע ששגוב צעירו, לכאורה זעהט מען נישט אז ער געהאט נאך קינדער, so די פאקט אז ס'דא די צוויי קינדער ווייס איך אבירם איז די עלטסטע ווייס איך שוין אז שגוב איז די יונגסטע, מה תלמוד לומר שגוב צעירו, נאר וואס דען מלמד מ'לערנט ארויס אז ער געהאט. שהיה מקבר והולך מעבירם עד סגיב, ער האט געהאט סאך מער קינדער, נישט נאר צוויי קינדער, אלע אנדערע זענען אויך געשטארבן during די process פון ווען ער האט אנגעהויבן ביז ער האט געענדיגט. דער מהרש"א לייגט צו, ער האט נישט באמערקט ביי די reason ער האט נישט געכאפט איז ביי די ערשטע קינדער האט ער נישט באמערקט ווייל זיי זענען אלע געווען גדולים, ס'איז שוין געווען above די בר מצוה האט ער געזאגט מסתמא זענען זיי געשטארבן וועגן זיינע עבירות וועגן זייערע עבירות, ס'איז אנגעקומען צו די יונגסטע קינד צו סגיב האט ער געזען אה ער איז נאך א קטן, מיט דעם אלעם איז ער געשטארבן האט ער שוין געוואוסט דאס איז שוין וועגן זיינע עבירות. אין די פוסקים איז דא א שמועס אויב היינטיגע צייטן נאך אלץ דא די איסור צו בויען יריחו, די רמב ם דערמאנט נישט די איסור בכלל, ס'איז sound ווי ס'איז נישט not applicable, ס'איז נישט נוגע. ס'איז דא וואס זאגן די reason אויף דעם איז היות די עיקר תכלית פון די קללה פון יהושע איז געווען אז די שם יריחו זאל אויסגעמעקט ווערן אויף אייביג, היות ס'איז שוין דא א יריחו דורך יחיאל וואס האט עס געבויט, אויב אזוי פון דא און ווייטער שוין נישטא די קפידה שוין אוועקגעפאלן די reason. אבער ס'דא וואס זאגן אז די איסור גייט נאך אלץ אן, אפילו ווען מ'בויט א נייע שטאט און מ'זוכט עפעס א שטאט, קראקע אדער א צווייטע שטאט איז נישט available, זוכט מען עפעס א נאמען וואס איז דערמאנט געווארן אין נ"ך, זאל עס נישט רופן אויף די נאמען יריחו, דעם נאמען זאל מען נישט טוישן. נאכדעם וואס מען דערמאנט די מעשה פון חיאל און די קללה וואס איז געשען, זאגט די פסוק אז אליהו הנביא האט אויסגערופן, ס'וועט נישט זיין קיין רעגן, ס'גייט נישט זיין קיין טל, ס'וועט קומען א מורא'דיגע הונגער אויף כלל אויף ארץ ישראל דעמאלס. וואס איז די שייכות, וואס איז די connection צווישן די צוויי? דערציילט די גמרא די famous מעשה פון אחאב. אחאב שושביניה הוה, אחאב איז געווען א גוטע friend מיט חיאל, ווען זיינע קינדער זענען געשטארבן אתא איהו ואליהו, איז ער מיט אליהו ביידע געקומען צוזאמען למישאל בשלמא בי טמיא, צו מנחם אבל זיין צו זען וואס גייט פאר. יתיב וקאמר איז ער געזעצן און ער האט געזאגט דילמא כי מילק יהושע הכי לט, קען זיין אז ווען יהושע האט געשאלטן האט ער אזוי געשאלטן אז לא יריחו על שם עיר אחרת, נישט נאר יריחו אויף די צווייטע נאמען, ולא עיר אחרת על שם יריחו, און פאר דעם איז די קללה געקומען אויף חיאל, ווייל ער האט גערופן די שטאט וואס ער האט געבויט יריחו. אמר ליה אליהו, האט אליהו געזאגט, אין, יא, דאס איז טאקע די reason, חיאל איז באשטראפט געווארן ווייל ער האט עובר געווען אויף די קללה. אמר ליה, האט אחאב געזאגט צו אליהו, השתא לבצתא דמשה לא קא מקיימא, מה דאך די קללה פון משה רבינו ווערט נישט מקוים, דכתיב שטייט אין פסוק פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלהים אחרים וגומר, ס'וועט זיין געפערליכע עונשים פאר דינען עבודה זרה, דכתיב שטייט אין פסוק וחרה אף השם בכם ועצר את השמים, ס'וועט נישט זיין ולא יהיה מטר וגומר, ויהי גברא אחאב אליינס ער האט געזאגט אויף זיך, אוקים ליה עבודת כוכבים אכל תלם ותלם, זיי האבן געהאט אויבן, יעדע מאל מען האט געאקערט די בהמה האט מען געהאט א געטשקע וואס זאל אים פעסטן ער זאל נישט אויפהערן טראכטן פון עבודה זרה, און מיט דעם אלעם איז דא אזויפיל רעגן, ולא שביק ליה מיטרא דמיזל מיסגד ליה, און די רעגן האט זיך נישט געסטאפט און מען דינט ווייטער געטשקעס, it's not affecting, ער ווי ער געגאנגען איז ער געגאנגען אין mud, ס'האט אים מורא'דיג געשטערט, please press mute אויף Zoom, און היות די קללה פון משה איז נישט מקוים געווארן, לבצתיה דיהושע תלמידיה מקיימא גייט דען מקוים ווערן די קללה פון יהושע? ס'קען נישט זיין. אחאב איז געווען שווער צו גלייבן אז די תלמיד'ס קללה זאל זיין מער פון די רבי. מיד, גלייך נאכדעם וואס אליהו האט געהערט די ווערטער, ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, האט אליהו געזאגט צו אחאב, חי ה' אלוקי ישראל אשר עמדתי לפניו, געשוואוירן מיט די אייבערשטער'ס נאמען, אם יהיה השנים האלה טל ומטר וגו' מקוים לפי דברו, ס'וועט נאר זיין רעגן טאמער ער גייט מסכים זיין, טאמער נישט וועט נישט זיין קיין רעגן, אליהו האט געשוואוירן ס'וועט נישט זיין קיין רעגן. בעי רחמי האט געבעטן די אייבערשטער זאל אים אויפפאקן, והוה ליה אקלידא דמיטרא, ס'איז געווען א שליסל פון רעגן, וקם ואזיל, און ער איז אוועק געגאנגען. קומט אויס, די ווערטער וואס אחאב האט געזאגט כלפי מעלה ווען ער איז געקומען מנחם אבל זיין חיאל, דאס האט געברענגט אליהו זאל מכריז זיין א שבועה אז ס'גייט זיין א הונגער, פארדעם ברענגט מען די פורעניות פון חיאל צווישן די מעשה פון אחאב'ס עבירה צו די הונגער וואס איז געקומען אלס א עונש צו די עבירה. אבער לכאורה דארף מען פארשטיין, פארוואס טאקע האט דער אייבערשטער אזוי מקפיד געווען מער ביי די קללה פון יהושע דער תלמיד, ווי די קללה פון משה רבינו דער רבי? ס'איז דא אסאך דרכים אין דעם. די ספר אמרי צבי ברענגט א לויט די גמרא אין עירובין דף כ"א עמוד ב', דרש רבא, מער יותר מהמה בני יזהר, ס'איז א פסוק אין קהלת, מער פון זיי זאל מיין זון זיך זיין געווארנט, אז מ'זאל זיין careful מער בדברי סופרים מער פון דברי תורה, ווייל ווען מ'איז עובר אויף א איסור דרבנן, איז שוין איז שוין צוגעלייגט א נייע איסור פון פורץ גדר ישכנו נחש. מה שאין כן באסירי תורה, די אייבערשטער איז א מאריך אף, די אייבערשטער וועט פאנישן סאך שפעטער, ער האט צייט צו פאנישן, קומט אויס דברי סופרים צריכין חיזוק ממילא איז מען מער מקפיד אויף א דרבנן'דיגע איסור. נאכדעם וואס אליהו האט אויסגערופן זיין הונגער עס וועט נישט קומען קיין רעגן האט דער אייבערשטער געזאגט okay גיי באהאלט דיך, ויהי דבר ה' אליו לאמור, דער אייבערשטער האט געזאגט צו אליהו אזוי צו זאגן, לך מזה, גיי אוועק פון דא, פנית לך קדמה ונסתרת בנחל כרית, גיי באהאלט דיך דארט אין א בונקער. אליהו האט אזוי געטון, ער האט זיך באהאלטן דארט אין נחל כרית. שטייט אין פסוק והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר, די פייגלעך האבן אים געברענגט פלייש און ברויט, ולחם ובשר בערב מן הנחל ישתה, ער האט געטרונקען וואסער דארט פון די קוואל. ועל מי היכא, פון וואו האט מען געברענגט די פלייש און ברויט? אמר רב יהודה אמר רב, מבית הטבחים דאחאב, פון די קעניגליכע kitchen פון אחאב האט מען געברענגט די עסן. So even though אחאב איז געווען א עובד עבודה זרה און זיין שחיטה וואלט געדארפט זיין פסול, האט דער אייבערשטער עס מתיר געווען אלס הוראת שעה, אזוי ווי שטייט אין פסוק ואת העורבים צויתי לכלכלך שם, דיר צו ברענגען צו עסן דארטן, על פי נס על פי הדיבור, וואס חתם סופר לייגט צו פארוואס טאקע איז מותר צו עסן פון גזל, איז היות אחאב האט גורם געווען דער גאנצער פראבלעם, אויב אזוי איז עס אויף זיין חשבון איז ער responsible, ממילא קען מען עסן אויף זיין חשבון. שטייט אין פסוק ויהי מקץ ימים ויבש הנחל, ס'האט זיך פארטריקענט דער טייך, כי לא היה גשם בארץ, דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן פאר אליהו אז די וועלט איז אין א הונגער אז מען דארף דאווענען, כיוון דחזא דאיכא צערא בעלמא, היות דער אייבערשטער האט געזען אז ס'איז דא א הונגער און אליהו ווערט נישט נתפעל, ער ענדיגט נישט די הונגער, כתיב שטייט אין פסוק ויהי דבר השם אליו לאמור, קום לך צרפתה, גיי דארטן צו צרפת, הנה צויתי שם אשה אלמנה לכלכלך, ס'איז דא א פרוי א אלמנה וואס האט געהייסן זאל דיך שפייזן, כתיב שטייט אין פסוק ויהי אחר דברים האלה חלה בן האשה בעלת הבית, דער זון פון דער פרוי איז קראנק געווארן, ויהי חליו חזק מאוד, איז ער געווארן גאר קראנק, עד אשר לא נותרו בו נשמות, נישט איבערגעבליבן קיין נשמה איז נעבעך נפטר געווארן. דער קינד איז נפטר געווארן, בעי רחמי למיתן ליה אקלידא דתחיית המתים, האט אליהו געבעטן, באשעפער געב מיר די שליסל פון תחיית המתים אז דער קינד זאל צוריק קומען. אמרי ליה, האט מען אים געזאגט פון הימל, שלש מפתחות לא נמסרו לשליח, ס'איז דא דריי שליסלעך וואס דער אייבערשטער געבט נישט אוועק, ס'בלייבט דווקא ביי דער אייבערשטער, של חיי, דאס הייסט סיי פון טראגעדיג ווערן סיי פון געבוירן, ושל גשמים ושל תחיית המתים, די דריי שליסלעך האט דער אייבערשטער נישט אוועקגעגעבן פון ששת ימי בראשית, איך האב עס נישט געגעבן פאר קיין שום שליח חוץ פון דיך אליהו, איך האב דיך געלאזט געבן איין שליסל, איך האב דיר געגעבן די רעגן, דו בעטסט יעצט די צווייטע שליסל אויך פון תחיית המתים, יאמרו וועט מען זאגן שתיים ביד תלמיד, די תלמיד האט צוויי שליסלעך ואחד ביד רב, ואחת ביד רב, ס'קען נישט זיין, so אייתי הא, return די שליסל פון רעגן, ושקיל האי און נעם די פון תחיית המתים, און ממילא האט די אייבערשטער צוגעפירט, אליהו האט געמוזט return ען די שליסל פון רעגן. האט דער אייבערשטער געברענגט די רעגן די די הונגער צו א הונגער, דכתיב שטייט אין פסוק ודבר השם היה אל אליהו לאמור לך הראה אל אחאב ואתנה מטר על פני האדמה, און מיט דעם שטייט ואתנה מטר, דער אייבערשטער האט עס געגעבן, נישט אליהו, דער אייבערשטער האט עס געגעבן, זעט מען אז מיט דעם האט זיך געענדיגט די הונגער. דרש ההוא גלילאה האט דער מענטש פון גליל געזאגט קמיה דרב חסדא משל דאליהו למה הדבר דומה, וואס קען מען צוגלייכן די משל פון אליהו לגברא דטרקא לגליה, א מענטש וואס האט צוגעשלאסן זיין טיר, ואבדיה למפתחיה האט פארלוירן זיין שליסל. אזוי איז געשען צו אליהו, ער האט פארשפארט די אוצרות פון די רעגן, אבער ס'האט זיך נישט אויפגעמאכט פאר אים, ווייל ער האט פארלוירן די שליסל, ווייל ער האט גענומען די שליסל פון תחיית המתים. דרש רבי יוסי בציפורי, אבא אליהו איז א לשון אהבה, א לשון חיבה, א לשון פון ליבשאפט, מיין טייערע פריינט פון אליהו, קאפטען, ער איז געווען א קאפטען, דאס הייסט איינער וואס רעגט זיך אויף אויף יעדע זאך. So רבי יוסי האט געזאגט אליהו האט זיך אויפגעפירט במידת הקפדנות ווען ער האט זיך אויפגערעגט אויף אחאב, און ער האט געזאגט חי השם, ער האט גלייך געשוואוירן אם יהיה השנים האלה טל ומטר, עס וואלט מער געפאסט ער זאל זיך נישט אויפרעגן ער זאל אים מוסר זאגן ער זאל אים בעטן ער זאל תשובה טון, דער רמב ם זאגט אויך אז פאר די reason האט אליהו איז אליהו אוועק געגאנגען פון די וועלט אביסל פאר די צייט ווייל א מענטש דארף זען צו לייגן שלום צווישן אידן נישט מען זאל זיך אויפרעגן. אין מדרש שטייט אז וועגן דעם האט מען געגעבן די דזשאב, די אייבערשטער האט געגעבן די דזשאב פאר אליהו אנצוקומען צו יעדע ברית, האט אליהו געזאגט היות איך בין א קפדן וואס וועט זיין איך וועל זען עבירות פון די אבי הבן, האט דער אייבערשטער געזאגט איך וועל אים מוחל זיין, האט ער געזאגט וואס מיט די עבירות פון די שושבינין, האט ער געזאגט איך וועל זיי אויך מוחל זיין, וואס איז מיט די עבירות פון די עומדים שם וואס שטייען דארטן, האט ער געזאגט איך וועל זיי אויך מוחל זיין יעדע איינער וואס קומט נאר צו די ברית, און דאס איז די מקור די מסורה אז א ברית איז מען מוחל אויף אלע עבירות, דער באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט געוואלט מחדש זיין אז ביי א ברית איז מען מוחל אפילו אויף עבירות שבין אדם לחבירו, ווייל טאמער נישט האסטו ווייטער די הקפדה פון אליהו הנביא, will get into trouble, מוז זיין אז אפילו אויף דעם איז עס אויך מכפר all the way. הוה רגיל למיתב גביה, פארדעם פלעגט אליהו הנביא קומען לערנען מיט רבי יוסי יעדן טאג אין בית מדרש. איינמאל רבי יוסי האט געזאגט אז ער איז א קפדן, איכסיה מיניה תלתא יומי ולא אתא, האט אליהו זיך באהאלטן פאר דריי טעג און ער איז נישט געקומען. כי אתא, ווען אליהו איז יא געקומען אמר ליה האט רבי יוסי געזאגט, אמאי לא אתית מר, וואו ביסטו געווען די לעצטע דריי טעג? אמר ליה האט ער געזאגט, קפדן קרית לי, האסט מיר גערופן א קפדן, האב איך נישט געוואלט קומען. אמר ליה האט רבי יוסי געזאגט, הא דקמן דקא קפיד מר, דער פאקט אליינס אז ביסט נישט געקומען פאר דריי טעג, confirms my statement אז ביסט א קפדן, די ראיה דו קומסט נישט, זעה איך ביסט טאקע א קפדן. שטייט אין פסוק וועגן די לעצטע שטיקל אין די משנה, ולא ידבק בידך מאומה מן החרם למען ישוב השם מחרון אפו, דרש'נט מען כל זמן שרשעים בעולם, ווילאנג ס'דא רשעים אויף די וועלט חרון אף העולם וכו'. מאן רשעים, וועגן וועלכע סארט רשעים רעדט די משנה? אמר רב יוסף גנבי, א גנב, so included אין די גנבים איז אויך די וואס גנב'נען פון זייערע פריינט, און סיי די וואס איז נהנה מן החרם, למשל פון א עיר הנידחת, ווייל ביי ביידע זעהט מען אז נהנה מן החרם הייסט א גנב, די פסוק זאגט לגבי עכן וואס האט מועל געווען די חרם וואס יהושע האט דארטן מחרים געווען יריחו, חטא ישראל וגם לקחו מן החרם וגם גנבו וגם כחשו, זעהט מען אז just like די הנהגה, דער וואס פירט זיך אויף מיט די מידה פון חרון אף לגבי די נהנה מן החרם, גייט עס אויך אן לגבי גנבים, ממילא דאס איז included אין די משנה ולא ידבק בידך מאומה מן החרם אז כל זמן שרשעים בעולם גייט ארויף אויף גזילה. תנו רבנן. רשע בא לעולם, חרון אף בא לעולם, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, בבוא רשע בא גם בוז, קומט אויך א בושה און קלון, חרפה, terrible עונשים פאר א רשע. שטייט אבער רשע אבד מן העולם ווען ס'ווערט פארלוירן א רשע פון די וועלט, טובה בא לעולם, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ובאבוד רשעים רינה. מצד שני, א צדיק נפטר מן העולם, רעה בא לעולם, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, א צדיק אבד, ואין איש שם על לב, און קיינער ווערט נישט נתפעל, ואנשי חסד נאספים, ואין מבין בי מפני רעה נאסף הצדיק, אבער כת צדיק בא לעולם, טובה בא לעולם, שנאמר, ויקרא את שמו נח לאמור, זה ינחמנו ממעשינו, מה יצפון ידינו, כ'וויל זאגן א קורץ ווארט אויף לכבוד די סיום. שוין זאגן די ווערטער אבער קודם לאמיר זאגן א קורץ ווארט. ס'האט מען ברוך השם געענדיגט מסכת סנהדרין. ס'איז נישט געווען אזוי לייכט, ס'האבן געהאט די ד' מיתות בית דין, שווערע פסוקים פון נ"ך, הארבע זאכן. אבער די מסכתא ענדיגט זיך צו מיט די חלק פון כל ישראל יש לו חלק לעולם הבא. אז אפילו ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט אזוי גוט, אבער עם כל זאת קען מען אלעמאל טרעפן זאכן וואס איז כדאי דורך דעם זוכה צו זיין לעולם הבא. סאו מ'האלט דא אביסל פאר פסח. פסח טרעפט מען א זאך וואס מען טרעפט נישט אין די גאנצע תורה, א isolated זאך, א יסוד וואס איז דווקא דווקא ביי פסח, די איסור פון חמץ אסור במשהו, טאמער איז דא א גאנצע טאפ פאר א commercial האטעל און בטעות גייט אריין א משהו חמץ דארף אלעס גיין אין די garbage, לכאורה וואס איז פשט דערין, הלא דבר הוא, עפעס מוז דא זיין, נאר וואס דען, מען לערנט ארויס דא די כח פון א משהו, א קליין ביסל האט אויך א גרויס כח, ווען די אידן זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים איז מען געווען אין מ"ט שערי טומאה. וואס איז שוין געווען גוטס איבערגעבליבן? נאר א משהו, א קליינטשיק שטיקל, און that's it. אבער מיט דעם האט מען זוכה געווען, ס'איז שוין געווען כח זיי ארויסצונעמען פון מצרים. נאר 49 טעג נאכדעם האט מען שוין זוכה געווען צו מעמד הר סיני און קבלת התורה. פארדעם איז חמץ אסור במשהו אין פסח צו ווייזן די כח פון אפילו אביסל. אויב א משהו קען מקלקל זיין, איז זיכער מידה טובה מרובה, אפילו א משהו טוב וויפיל קען עס אויפטון און פועל'ן וואס מען דארף פועל'ן. אפאר דפים צוריק האבן מיר געלערנט א מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש. ריש לקיש האט געזאגט צו רבי יוחנן אז גיהנום וועט אריינגיין יעדער מענטש וואס איז בלי חוק. ריש לקיש האט געלערנט א הארבע פשט, אפילו מען האט אויסגעלאזט איין חוק, איין הלכה, גייט מען שוין אריין אין גיהנום. מען דארף זיין כולו טוב אינגאנצן אינגאנצן. רבי יוחנן וואס אונז פסק'נען אזוי ווי אים האט געהאלטן פארקערט, אפילו מען איז נאר מקיים איין חוק, ער איז בעצם א שלעכטער מענטש, האט א משהו טוב, איז ער שוין זוכה לעולם הבא. האט רבי דוד שמואל געזאגט, דאס קען זיין פשט אין די משנה, כל ישראל, יעדע איינער, אפילו א משהו, יש להם חלק לעולם הבא, הייסט יעדע איד אפילו האט נאר אביסל איד, אביסל טוב, איז ער אויך זוכה לעולם הבא. so דא ברוך השם ביי די שיעור איז מקיים די שיעור אזוי ווי די חומרא פון ריש לקיש, מען האט נישט אויסגעלאזט אפילו קיין איין שיעור, ס'דא אינגעלייט וואס האבן נישט פארפאסט literally קיין איין דף, ס'איז א חוק אחד, קען זיין מען דארף אויסרופן די נעמען נאר מסתמא ווילן זיי נישט, אבער מען דארף געדענקען עס פסק'ט מען אזוי ווי רבי יוחנן אפילו חוק אחד אפילו ער האט נאר געלערנט אביסל פון א שיעור איז ער אויך זוכה לעולם הבא. יעצט האבן מיר יעצט אבער א געלעגנהייט, מען גייט אנהייבן מסכת מלקות, א קליינע מסכתא פון 23 בלאט, א זאך וואס מען קען לכאורה יעדע איינער קען מקיים זיין די חומרא פון ריש לקיש און עס צו ענדיגן אפילו אן אויסלאזן איין שיעור. די אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צוזאמען נזהר צו זיין פון א משהו, מען זאל נאך זוכה זיין די יאר לאכול די פסחים אין ירושלים עיר הקודש בביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.